Oh, la splendeur de notre joie, tissée en or dans l'air de soie. Voici la maison douce et son pignon léger, et le jardin et le verger. Voici le banc sous les pommiers, tous ses feuilles le printemps blanc, vos pétales frôlants et lents. Voici des vols de lumineux ramiers, planants, ainsi que des présages dans le ciel clair du paysage. Voici, pareil à des baisers tombés sur terre, de la bouche du frêle azur, de bleus étangs simples et purs, bordés naïvement de fleurs involontaires. Oh, la splendeur de notre joie et de nous-mêmes, en ce jardin où nous vivons de nos emblèmes. Là-bas, de lentes formes passent, sont nos deux âmes qui se délassent au long des bois et des terrasses. Sont-ce tes seins, sont-ce tes yeux, ces deux fleurs d'or harmonieux. Et ces herbes, on dirait des plumages, mouillés dans la source qu'ils plissent. Sont-ce tes cheveux frais et lisses. Certes, aucun abri ne vaut le clair verger, ni la maison toit léger, ni ce jardin où le ciel trame ce climat cher à nos deux âmes. Quoique nous le voyions fleurir devant nos yeux, ce jardin clair où nous passons silencieux, c'est plus encore en nous que se féconde le plus joyeux et le plus doux jardin du monde. Car nous vivons toutes les fleurs, toutes les herbes, toutes les palmes, en nos rires et en nos pleurs, de bonheur pur et calme. Car nous vivons toutes les transparences, de l'étang bleu qui reflète l'exubérance des roses d'or et des grands lys vermeils, bouche et lèvres de soleil. Car nous vivons toute la joie, d'ardents cris de fête et de printemps, en nos aveux, où se côtoient les mots fervents et exaltants. Oh, dis, c'est bien en nous que se féconde le plus joyeux et clair jardin du monde. Ce chapiteau barbare où des monstres se tordent, soudés entre eux, à coups de griffes et de dents, en un tumulte fou de sang, de cris ardents, de blessures et de gueules qui s'entremordent. C'était moi-même, avant que tu fusses la mienne. Ô toi la neuve, ô toi l'ancienne, qui vint à moi des loin d'éternité, avec, entre tes mains, l'ardeur et la bonté. Je sens en toi les mêmes choses très profondes qu'en moi-même dormir, et notre soif de souvenir, boire l'écho où nos passés se correspondent. Nos yeux ont dû pleurer aux mêmes heures, sans le savoir, pendant l'enfance. Avoir même ses froids, même bonheur, mêmes éclairs de confiance. Car je te suis lié par l'inconnu qui me fixait, jadis au fond des avenues, par où passait ma vie aventurière. Et, certes, si j'avais regardé mieux, j'aurais pu voir s'ouvrir tes yeux, depuis longtemps ces paupières.
Le ciel en nuit s'est déplié, et la lune semble veiller sur le silence endormi. Tout est si pur et clair, tout est si pur et si pâle dans l'air, et sur les lacs du paysage ami. Quelle angoisse! La goutte d'eau qui tombe d'un roseau, éteinte et puis se tait dans l'eau. Mais j'ai tes mains entre les miennes, et tes yeux sûrs qui me retiennent de leur ferveur si doucement. Et je te sens si bien en paix de toutes choses, que rien, pas même un fugitif soupçon de crainte, ne troublera, puis ce moment de confiance sainte qui dort en nous comme un enfant repose. Chaque heure où je pense à ta bonté, si simplement profonde, je me confonds en prière vers toi. Je suis venu si tard vers la douceur de ton regard, et de si loin vers tes deux mains tendues, tranquillement par à travers les étendues. J'avais en moi tant de rouille tenace qui me rongeait. Ta dent repasse, la confiance. J'étais si lourd, j'étais si là. J'étais si vieux de méfiance, j'étais si lourd, j'étais si là. Du vain chemin de tous mes pas, je méritais si peu la merveilleuse joie de voir tes pieds illuminer ma voix, que j'en reste tremblant encore et presque en pleurs, et humble à tout jamais, en face du bonheur. Tu arbores parfois cette grâce bénigne du matinal jardin tranquille et sinueux qui déroule là-bas parmi les lointains bleus ces doux chemins courbés en col de cygne. Et d'autres fois, tu mets le frisson clair du vent rapide et miroitant qui passe avec ses doigts d'éclair dans les grains d'eau de l'étang blanc. Au bon toucher de tes deux mains, je sens comme des feuilles me doucement frôler. Que midi brûle le jardin, les ombres aussitôt recueillent les paroles chères dont ton être a tremblé. Chaque moment me semble, grâce à toi, passer ainsi divinement en moi. Aussi, quand l'heure vient de la nuit blême, où tu te scelles en toi-même, en refermant les yeux, sens-tu mon doux regard dévotieux, plus humble et long qu'une prière, remercier le tien sous tes closes paupières. Laisse frapper à la porte le mec qui passe avec ses doigts futiles. Notre heure est si unique, et le reste qu'importe, le reste avec ses doigts futiles. Laisse passer par le chemin la triste et fatigante joie avec ses crécelles en main. Laisse monter, laisse briller et s'en aller le rire. Laisse passer la foule et ses milliers de voix. L'instant est si beau de lumière dans le jardin autour de nous. L'instant est si rare de lumière trémière
par notre cœur, au fond de nous. Tout nous prêche de n'attendre plus rien, de ce qui vient passe, avec des chansons lasses et des bras là par les chemins, et de rester les doux qui bénissons le jour, même devant la nuit d'ombre barricadée. Aimons-nous par-dessus tout l'idée que bellement nous faisons de notre amour. Comme aux âges naïfs, je t'ai donné mon cœur, ainsi qu'une ample fleur qui s'ouvre au clair de la rosée. Entre ses plis frêles, ma bouche s'est posée. La fleur, je l'accueillis auprès des fleurs en flammes. Ne lui dis rien, car la parole entre nous deux serait banale, et tous les mots sont hasardeux. C'est à travers les yeux que l'âme écoute une homme. La fleur qui est mon cœur et mon aveu, tout simplement, tes lèvres confient qu'elle est loyale et claire et bonne, et qu'on se fie au vierge amour, comme un enfant se fie à Dieu. Laissons l'esprit fleurir sur les collines, en de capricieux chemins de vanité, et faisons simple accueil à la sincérité qui tient nos deux cœurs clairs en ses mains cristallines. Et rien de beau comme une confession d'âme, l'une à l'autre, le soir, lorsque la flamme des incomptables diamants brûle, comme autant Dieu, silencieux, le silence des firmaments. Le printemps jeune et bénévole, qui fait le jardin de beauté, illucide nos voix et nos paroles, les trompe dans sa limpidité. La brise les lèvres des feuilles, babille et effeuille en nous les syllabes de leur clarté. Mais le meilleur de nous se gare et fuit les mots matériels. Un simple et doux élan muet, mieux que tout verbe amarre, notre bonheur à son vrai ciel, celui de ton âme, à deux genoux, tout simplement, devant la mienne, et de mon âme, à deux genoux, très doucement, devant la tienne. Viens lentement t'asseoir près du parterre, dont le soir ferme les fleurs de tranquille lumière. Laisse filtrer la grande nuit en toi. Nous sommes trop heureux pour que sa mer d'effroi trouble notre prière. Là-haut, le pur cristal des étoiles s'éclaire. Voici le firmament plus net et translucide qu'un étang bleu ou qu'un vitrail d'abside. Et puis voici le ciel qui regarde à travers les mille voix de l'énorme mystère parlent autour de toi. Les mille lois de la nature entière bougent autour de toi. Les arcs d'argent de l'invisible prennent ton âme et son élan pour cible. Mais tu n'as pas peur. Oh, simple cœur. Mais tu n'as pas peur, puisque ta foi et que toute la terre collabore à cet amour que fit éclore la vie son mystère en toi. Joins donc les mains tranquillement
et doucement adore. Un grand conseil de pureté et de divine intimité flotte comme une étrange aurore sous les minuits du firmament. Combien elle est facilement ravie, avec ses yeux d'extase ignée. Elle, la douce et résignée, si simplement devant la vie. Ce soir, comme un regard la surprenait fervente, et comme un mot la transportait au pur jardin de joie, où elle était, tout à la fois reine et servante. Humble d'elle, mais ardente de nous, c'était qui pleurait les deux genoux pour recueillir le merveilleux bonheur qui, mutuel, nous débordait du cœur. Nous écoutions se taire en nous la violence de l'exaltant amour qu'emprisonnaient nos bras, et le vivant silence dire des mots que nous ne savions pas. Au temps où longuement j'avais souffert, où les heures mettaient des pièges, tu m'as paru l'accueillante lumière qui, lui, aux fenêtres, l'hiver, au fond des soirs, sur de la neige. Ta clarté d'âme hospitalière frôla, sans le blesser, mon cœur, comme une main de tranquille chaleur. Un espoir tiède, un mot clément pénétrèrent en moi très lentement. Puis vint la bonne confiance, et la franchise, et la tendresse et l'alliance, enfin, de nos deux mains amies, un soir de claire entente et de douce accalmie. Depuis, bien que l'été succédé au gel, en nous-mêmes et sous le ciel, dont les flammes éternisées pavoisent d'or tous les chemins de nos pensées, et que l'amour soit devenu la fleur immense, naissant du fier désir, qui, sans cesse, pour mieux encore grandir, en notre cœur se recommence. Je regarde toujours la petite lumière qui me fut douce, la première. Je ne détaille pas ni quels nous sommes, l'un pour l'autre, ni les pourquoi, ni les raisons. Ton doute est mort en ce jardin de floraison qui s'ouvre en nous et hors de nous, si loin des hommes. Je ne raisonne pas et ne veux pas savoir, et rien ne troublera ce qui n'est que mystère, et que long doux et que ferveur involontaire, et que tranquille essor vers nos parvis d'espoir. Je te sens clair avant de te comprendre tel, et c'est ma joie infiniment de m'éprouver si doucement aimant, sans demander pourquoi ta voix m'appelle. Soyons simples et bons, et que le jour nous soit tendresse et lumière sur vie, et laissons dire que la vie n'est point faite pour un pareil amour. La sérane qui lentement descend, les escaliers en or et fleurs de la légende,
Dans mon rêve, parfois, je t'apparie. Je te donne des noms qui se marient à la clarté, à la splendeur et à la joie, qui bruit sans syllabe de soi, au long des vers bâtis comme une estrade, pour la danse des mots et leur belle parade. Mais combien vite on se lasse du jeu, à te voir douce et profonde et si peu, celle dont on enjolive les attitudes, ton front si clair et pur et blanc de certitude, tes douces mains d'enfant en paix sur tes genoux, tes seins se soulevant au rythme de ton pouls, qui bat comme ton cœur immense et ingénu. Ah, comme tout, hormis cela est ta prière. Ah, comme tout est pauvre et vain, hors la lumière, qui me regarde et qui m'accueille en tes yeux nus. Je dédie à tes pleurs, à ton sourire, mes plus douces pensées. Celles que je te dis, celles aussi qui demeurent imprécisées et trop profondes pour les dire. Je dédie à tes pleurs, à ton sourire, à toute ton âme, mon âme, avec ses pleurs et ses sourires et son baiser. Vois-tu, l'aurore naît sur la terre effacée. Des liens d'ombre semblent glisser et s'en aller avec mélancolie. L'eau des étangs s'écoule et tamise son bruit. L'herbe s'éclaire et les corolles se déplient. Les bois d'or se désenlacent de la nuit. Ah, dis, pouvoir un jour entrer ainsi dans la pleine lumière. Ah, dis, pouvoir un jour, avec toutes les fleurs de nos âmes trémières, sans plus aucun voile sur nous, sans plus aucun mystère en nous. Ah, dis, pouvoir un jour entrer à deux dans le lucide amour. Je noie en tes deux yeux mon âme tout entière, et le long fou de cette âme est perdu, pour que, plongée en leur douceur et leur prière, plus claire et mieux trompée, elle me soit rendue. S'unir pour épurer son être, comme deux vitraux d'or en une même abside, croisent leurs feux différemment lucides et se pénètrent. Je suis parfois si lourd, si las, d'être celui qui ne sait pas être parfait comme il se veut. Mon cœur se bat contre ses vœux, mon cœur dans les plantes mauvaises, entre des rocs d'entêtement, dresse sournoisement leurs fleurs d'encre ou de braise. Mon cœur si faux, si vrai, selon les jours, mon cœur contradictoire, mon cœur exagéré toujours, de joie immense ou de crainte attentatoire. Pour nous aimer des yeux, lavons nos deux regards de ceux que nous avons croisés par milliers dans la vie, mauvaise et asservie. L'aube est en fleurs et en rosée, et en lumière tamisée, très douce. On croirait voir de molles plumes, d'argent et de soleil, à travers brume, frôler, caresser, dans le jardin, les mousses. Nos bleus et merveilleux étangs
s'étranglent et s'animent d'or miroitant. Des vols émeraudes sur les arbres circulent. Et la clarté, hors des chemins, des clos, des haies, balaie la cendre humide où traîne encore le crépuscule. Au clos de notre amour, l'été se continue. Un Pandore, là-bas traverse une avenue. Des pétales pavoises, perles, émeraudes, turquoises. L'uniforme sommeil des gazons verts. Nos étangs bleus luisent, couverts du baiser blanc des nénuphars de neige. Au quinconce, nos groseilliers font des cortèges. Un insecte de prisme irrite un cœur de fleurs. De merveilleux sous-bois se jaspent de lueur. Et, comme des bulles légères, 1000 abeilles, sur des grappes d'argent, vibrent au long des treilles. L'air est si beau qu'il paraît chatoyant. Sous les midis profonds et radiants, on dirait qu'il remue en rose de lumière. Tandis qu'au loin, les routes coutumières, telles de longs gestes qui s'allongent vermeils, à l'horizon nacré, montent vers le soleil. Certes, la robe en diamant du bel été ne fait aucun jardin d'aussi pure clarté. Et c'est la joie unique éclose en nos deux âmes qui reconnaît sa vie en si bouquet de flammes. Que tes yeux clairs, tes yeux d'été, me soient sur terre les images de la bonté. Laissons nos âmes embrasées, exalter d'or chaque flamme de nos pensées. Que mes deux mains contre ton cœur te soient sur terre les emblèmes de la douceur. Vivons pareils à deux prières éperdues, l'une vers l'autre, à toute heure, tendues. Que nos baisers sur nos bouches ravies nous soient sur terre, les symboles de notre vie. Dis-moi, ma simple et ma tranquille amie, dis combien l'absence, même d'un jour, attriste et attise l'amour et le réveille en ces brûleurs endormis. Je m'en vais au-devant de ceux qui reviennent des lointains merveilleux. Oh, dès l'aube, tu es allé. Je m'assieds sous un arbre au détour de l'allée et, sur la route, des pieds en leur venue, je regarde et regarde avec ferveur leurs yeux encore clairs de t'avoir vu. Et je voudrais baiser leurs doigts qui t'ont touché, leur crier des mots qu'ils ne comprendraient pas. Et j'écoute longtemps ce gars danser leurs pas vers l'ombre où les vieux soirs tiennent la nuit penchée. En ces heures où nous sommes perdus, si loin de tout ce qui n'est pas nous-mêmes, quel sang lustral ou quel baptême baigne nos cœurs vers tout l'amour tendu.
joignant les mains sans que l'on prie, tendant les bras sans que l'on crie, mais adorant ne sait quoi, de plus longtemps et de plus pur que soi, l'esprit fervent et ingénu. Dites, comme on se fond, comme on se vit dans l'inconnu, comme on s'abîme en la présence de ces heures de suprême existence, comme l'âme voudrait des cieux pour y chercher de nouveaux dieux. Ah, l'angoissante et merveilleuse joie et l'espérance audacieuse d'être, un jour, à travers la mort même, la proie de ces affres silencieuses. Oh, ce bonheur, si rare et si frêle parfois, qu'il nous fait peur. Nous avons beau taire nos voix et nous faire comme une tente avec toute ta chevelure pour nous créer un abri sûr sur l'angoisse en nos âmes fermentes. Et notre amour étant comme un ange à genoux, prie et supplie que l'avenir donne à d'autres que nous même tendresse et même vie, pour que leur sort de notre sort ne soit jaloux. Et puis, au jour mauvais, quand les grands soirs illimitent jusqu'au ciel de désespoir, nous demandons pardon la nuit qui s'enflamme de la douceur de notre âme. Vivons dans notre amour et notre ardeur. Vivons si hardiment nos plus belles pensées, qu'elles s'entrelacent, harmonisées, à l'extase suprême et l'entière ferveur. Parce qu'en nos âmes pareilles, quelque chose de plus sacré que nous, et de plus pur et de plus grand s'éveille, joignant les mains pour l'adorer à travers nous. Il n'importe que nous n'ayons qu'écrit aux larmes pour humblement le définir, que si rare et si puissant soit le charme, que le goûter, nos cœurs soient prêts à défaillir. Restons quand même et pour toujours les fous que cet amour presque implacable, et les fervents que de genoux du Dieu soudain qui règne en nous, si violent et si ardemment doux, qu'il nous fait mal et nous accable. Sitôt que nos bouches se touchent, nous nous sentons tant plus clairs de nous-mêmes que l'on dirait des dieux qui s'aiment, qui s'unissent en nous-mêmes. Nous sentons le cœur si divinement frais et si renouvelé par leur lumière première que l'univers, sous leur clarté, nous apparaît. La joie est à nos yeux l'unique fleur du monde qui se prodigue et se féconde, innombrable sur nos routes d'en bas, comme là-haut parta, en dépit de soi au voyage des voiles, brille la fleur myriadaire des étoiles. L'ordre nous éblouit, comme les feux, la cendre. Tout nous éclaire et nous paraît flambeau. Au plus simple montre un sens si beau que nous le répétons pour les sans cesse entendre. Nous sommes les victorieux sublimes qui conquérons l'éternité, sans l'orgueil et sans songer au temps minime. Et notre amour nous semble avoir toujours été.
rien de nous deux n'échappe à notre étreinte, si profonde qu'elle en est sainte, qu'à travers le corps même, l'amour soit clair. Nous descendons ensemble au jardin de ta chair. Tes seins sont là, ainsi que des offrandes, et tes deux mains me sont tendues. Et rien ne vaut la naïve bravande des paroles dites et entendues. L'ombre des rameaux blancs voyage parmi ta gorge et ton visage, et tes cheveux dénouent leur floraison en guirlande sur les gazons. La nuit est toute d'argent bleu. La nuit est un beau lait silencieux. La nuit douce, dont les brises vont, une à une, effeuiller les grands lits se darder au clair de lune. Bien que déjà, ce soir, l'automne laisse aux sentes et aux oreilles, comme des mains dorées, lentes, les feuilles choir. Bien que déjà l'automne, ce soir, avec ses bras de vent, moissonne sur les rosiers fervents, les pétales et leur pâleur, ne laissons rien de nos deux âmes tomber soudain avec ses fleurs. Mais tous les deux autour des flammes, de l'autre en or du souvenir, mais tous les deux blottissons-nous, les mains au feu et les genoux. Contre les deuils à craindre ou à venir, contre le temps qui fixe à toute ardeur sa fin, contre notre terreur, contre nous-mêmes, enfin, blottissons-nous près du foyer que la mémoire en nous fait flamboyer. Ici l'automne aubert, à grands pans d'ombre et d'orage planant, les bois, les pelouses et les étangs, que sa douleur du moins n'altère, l'intérieur jardin tranquillisé, où s'unissent dans la lumière les pas égaux de nos pensées. Le don du corps, dans ce que l'âme est donnée, n'est rien que l'aboutissement de deux tendresses entraînées l'une vers l'autre, éperdument. Tu n'es heureuse de ta chair, si simple en sa beauté natale, que pour, avec ferveur, m'en faire l'offre complète et l'aumône totale. Et je me donne à toi, ne sachant rien, sinon que je m'exalte à te connaître, toujours meilleur et plus pur peut-être, depuis que ton doux corps offrit sa fête au mien. L'amour, ah, qu'il nous soit la clairvoyance unique, et l'unique raison du cœur, à nous, dont le plus fol bonheur est d'être fou de confiance. Fit-il en nous une seule tendresse, une pensée, une joie, une promesse qui n'alla d'elle-même au-devant de nos pas? Fit-il une prière en secret entendue, dont nous n'ayons serré les mains tendues avec douceur sur notre sein? Fit-il un seul appel, un seul dessein, un vœu tranquille ou violent, dont nous n'ayons épanoui l'élan? Mais nous aimons ici, nos cœurs s'en sont allés, tels des apôtres, vers les doux cœurs timides et transis des autres,
Ils les ont conviés, par la pensée, à se sentir aux nôtres fiancés, à proclamer l'amour avec des ardeurs franches, comme un peuple de Fleurem, la même branche, qui le suspend et le baigne dans le soleil. Et notre âme, comme agrandie, en cet éveil, s'est mise à célébrer tout ce qui aime, magnifiant l'amour pour l'amour même, et à chérir divinement, d'un désir fou, le monde entier qui se résume en nous. Le beau jardin fleuri de flammes, qui nous semblait le double ou le miroir. Le jardin clair que nous portions dans l'âme se cristallise en gel et or ce soir. Un grand silence blanc est descendu s'asseoir, là-bas, aux horizons de marbre, vers où s'en vont, par défilé, les arbres, avec leur ombre immense et bleue, et régulière, à côté d'eux. Aucun souffle de vent, aucune haleine. Les grands voiles du froid se déplient seuls, de plaine en plaine, sur des marais d'argent ou des routes en croix. Les étoiles paraissent vivre, comme le ciel brille le givre, à travers l'air translucide et glacé. De clairs métaux pulvérisés à l'infini semblent neiger de la pâleur d'une lune de cuivre. Tout est scintillement dans l'immobilité. Et c'est l'heure divine où l'esprit est hanté par ces 1000 regards que projette sur terre vers les hasards de l'humaine misère, la bonne et pure et inchangeable éternité. S'il arrive jamais que nous soyons, sans le savoir, souffrance ou peine ou désespoir, l'un pour l'autre, s'il se faisait que la fatigue ou le banal plaisir étendit sans nous l'arc d'or du haut désir, si le cristal de la pure pensée de notre amour doit se briser, si malgré tout je me sentais vaincu pour n'avoir pas été assez en proie à la divine immensité de la bonté, alors, serons-nous comme deux fous sublimes qui sous les cieux cassés se cramponnent aux cimes quand même, et d'un unique essor l'âme en soleil s'exalte dans la mort.